Ukrainanıñ on vilâyetinde cenk vaziyeti tecavuzğa evelden çareler körmek, onıñ aqibetlerini eñ azğa endirmek ve insanlarnıñ ayat aqqını qorçalamaq içün ilân etildi. Bu aqta Ukraina prezidenti Petro Poroşenko İnsan aqları beyannamesiniñ 70 yıllığına bağışlanğan forumda çıqışta bulunıp bildirdi. O, işğal altındaki Qırım ve sıñır boyu Rusiye ordularınıñ arttırılması aqqında Ukrainanıñ tam malümatı olğanını qayd etti. Şunıñ içün cenk vaziyeti mudafaanı quvetleştirmege ve vatandaşlarnı duşmannıñ ücüminden qorçalamağa imkân berecek çaredir. Ukraina вживає власних заходів для Rusiyeniñ ukrain topraqlarına tolu derecedeki istilâsına qarşı turmaq içün Ukraina kerekli çareler köre. Ve birisiler, biz diger yollarnı qıdırmaq kerek olğanımıznı degende, bu ne demek, ürmetli siyasetçiler? Keriç boğazını Rusiyege bereyikmi? Qanunsız işğalni qabul eteyikmi?